bahereza ikaze kuri cano y'abasirimu. Ni nyuma y'aho hamenyekaniye urupfu rwa Papa Francisco. Kuri uyu munsi tugiye kubaganirira kuwaba azasimbura Papa Francisco muri aba bakaridinari. Ni nyuma y'icyumweru cy'icyunamo n'ishyingurwa rya Papa Francisco bizwi ku izina rya Novendia. Kiliziya Gatolika izategura inama ibera mu muhezo, icyo bita conclave, igamije gutora papa utaha. Iyi nzira y'amayobera idafunguriwe rubanda izabera muri chapelle ya Sistine mu mujyi wa Vatican. Muri iyi conclave abakardinali bateranira gutora umuyobozi wa kiliziya. Amategeko guhera ku itariki ya 22 Mutarama w'ibihumbi 2025 avuga ko haba hari abatora 138 mu bakardinali 252. Abaterengeje imyaka 80 nibo bashobora kwitabira gutora kubera mu muhezo. Ibyiciro bine by'itora biba buri munsi kugeza igihe umukardinali umwe abonye 2/3 by'amajwi akaba ari we ugirwa papa. Iyi nzira ubusanzwe imara hagati y'iminsi 15 ndetse n'iminsi 20. Nta tegeko ryerekana igihe conclave ishobora kumara. Mu 1939 inama nk'iyi yatoye Papa Pius wa kane, yamaze umunsi umwe gusa. Conclave ndende yabayeho yatangiye mu 1268 i Viterbo mu Butaliyani, imara imyaka 9. Papa Francis yatowe nyuma y'amatora 5 mu minsi 2, naho Benedicto nyuma y'amatora 4 mu minsi 2 nawe. Dore abakardinali bahabwa amahirwe rero yo kuvamo usimbura papa. Hari uza ku mwanya wa mbere witwa Cardinal Peter Erdo. Erdo ufite imyaka 72, ni musenyeri mukuru wa Budapest, akaba na musenyeri mukuru muri Hongria. Yatorewe kuba umuyobozi w'inama y'abepiskopi b'ibihugu by'i Burayi mu mwaka w'ibihumbi 2005 ndetse n'umwaka w'ibihumbi 2011. Avuga ko yishimira icyubahiro yahawe n'abakardinali b'i Burayi bagize itsinda rinini ry'abatora. Mu batora bose muri urwo rwego, Erdo yamenye abakardinali benshi bo muri Afurika kubera ko inama njyanama ikorana inama zihoraho n'inama z'abasenyeri bo muri Afurika. Cardinal Reinhard Marx wahoze ari perezida w'inama y'abepiskopi b'Abadage, Marx w'imyaka 71 y'amavuko, yashyigikiye cyane inzira ya sinodi itavugwagaho rumwe muri kiliziya y'Ubudage. Yatangiye mu mwaka w'ibihumbi 2020 mu rwego rwo gusubiza ikibazo cy'ihohoterwa rishingiye ku gitsina rivugwa mu bapadiri baho ngaho. Kubera iyo mpamvu, iyo nzira ibonwa n'abatsimbaraye ku mahame ya kiliziya, icyo bita conservateur, nk'inzira ibangamiye ubumwe bw'itorero bitewe n'uko harimo no kujya impaka ku ngingo nk'ubuseribateri, abaryamana bahuje ibitsina, ndetse no kwemerera abagore kuyobora ibitambo bya misa, kuba abapadiri cyangwa kuba bahabwa imyanya yo hejuru muri kiliziya. Marx yavuzwe cyane mu mwaka w'ibihumbi 2021 ubwo yemeraga kwegura ku mwanya wa musenyeri mukuru nk'impongano y'ibyaha bishinjwa kiliziya yo mu Budage, ariko Papa Francisco yanze ubwegure bwe maze amusaba kuguma mu mirimo ye. Ku mwanya wa gatatu turahasanga Cardinal Mark Willett. Willett ufite imyaka 80, ukomoka muri Canada, yayoboye ibiro by'abepiskopi bakomeye ba Vatican mu gihe kirenga imyaka 10 kandi agenzura ikigo cy'ibanze gihitamo abakandida bashobora kuyobora diocese ku isi.
Papa Francisco yagumanye wallet muri ako kazi kugeza mu mwaka w'ibihumbi 2023 nubwo yari yarashyizweho na Papa Benedicto wa 16 bityo yafashije guhitamo abepiskopi benshi bifujwe na Papa w'Umudage. Ku mwanya wa 4 turahasanga Cardinal Pietro Parolin. Parolin ufite imyaka 70 uwo mu Butaliyani yabaye umunyamabanga wa leta wa Papa Francisco kuva mu mwaka w'ibihumbi 2014 kandi afatwa nk'umwe mu bahatanira kuba papa bitewe n'uko yari akomeye mu nzego za Gatolika. Uyu mudiplomate w'inararibonye rero yahagarikiye amasezerano atavugwagaho rumwe hagati ya Vatican ndetse n'Ubushinwa ku bijyanye no gutoranya abepiskopi kandi yagize uruhare ariko ntiyakurikiranwe mu idosiye ku ishoramari rya Vatican mu mutungo utimukanwa i Londres ryatumye mu 2021 undi mukaridinari n'abandi 9 bacirirwa urubanza. Uwahoze ari ambasaderi muri Venezuela, Parolin azi neza itorero ryo muri Amerika y'Epfo, abonwa nk'umuntu uzakomeza imigenzo ya Papa Francisco, ariko nk'umunyapolitiki ushyira mu gaciro kandi utinyitse ushobora kongera kuba papa w'Umutaliyani nyuma y'abandi 3 bakurikiranye batambutse. Mutagatifu Papa Yohani Paulo wa II wari wavuye muri Pologne, Benedicto w'Ubudage ndetse na Francisco ukomoka muri Argentine. Muri abangaba bashobora kuvamo papa usimbura Francisco kandi ntitwakwibagirwa Cardinal Robert Prevost. Igitekerezo cya papa w'umunyamerika kimaze igihe kimeze nka kirazira. Urebye imbaraga za geopolitique Amerika isanzwe ifite, ariko Prevost wavukiye muri Chicago ufite imyaka 69 ashobora kuba uwa mbere. Afite ubunararibonye kuri Peru aho yabanje kuba umumissionnaire hanyuma aba musenyeri mukuru, kuri ubu akaba ari prefe w'itsinda rikomeye rya Vatican rihitamo abasenyeri bashya bashinzwe kugenzura kandidatire z'abasenyeri ku isi. Biragaragara ko Papa Francisco yamwitegereje imyaka myinshi kandi amwohereza kuyobora diocese ya Chiclayo muri Peru mu 2014. Yakomeje uwo mwanya kugeza mu mwaka wa 2023 igihe Francisco yamuzanaga i Roma mu nshingano afite muri iki gihe. Kuri uyu mwanya tugomba kutibagirwa Cardinal Robert Sara w'imyaka 79 wo muri Guinea, umuyobozi uri mu kiruhuko cy'izabukuru w'ibiro bya liturgia ya Vatican. Kuva kera yafatwaga nk'utanga icyizere cy'uw'abapapa w'umunyafrika, uyu ukunzwe cyane n'abatsimbaraye ku matwara ya Kiliziya. Ni ikimenyetso cyo kugaruka ku inyigisho zishingiye kuri liturgia za Papa Yohani Paulo wa II ndetse na Benedicto wa 16. Sara wari usanzwe ayobora ibiro bishinzwe ibikorwa by'ubugizi bwa neza bya Vatican Coronum, yagoranganye inshuro nyinshi na Papa Francisco ariko nta na rimwe byakomeye cyane, nko mu gihe we na Papa Benedicto bafatanyaga kwandika igitabo gisaba gukomeza ubuseribateri ku bapadiri babarizwa muri Latin Lit Priest. Igitabo cyasohotse mu gihe Papa Francisco yarimo gusuzuma niba yakwemerera gukora abapadiri bubatse muri Amazon mu rwego rwo gukemura ikibazo cy'ubuke bw'abapadiri. Nimumfashe twakire rero mugenzi wacu w'umwirabura Cardinal Christophe Schonborn. Schonborn ufite imyaka 80 ni musenyeri mukuru wa Vienne, Autriche, wari umunyeshuri wa Papa Benedicto. Nubwo ku mapuro afite ubushobozi bw'amashuri bukenewe
mu gushimisha abatsimbaraye ku mahame ya Kiliziya. Icyakora yaje gushyigikira imwe mu ntambwe za Papa Francisco yagiye itavugwaho rumwe yo kwegera abagatulika abatanye mu ngo n'abongeye gushyingiranwa bafashe nk'iterambere ry'imyizerere, aho kuba gutandukira bamwe mu batsimbaraye ku mahame ya kera ya Kiliziya abatemera. Ababyeyi ba Ashkelborn nawe batandukanye akiri ingimbi. Ku bw'ibyo rero iki kibazo gisa nk'aho yagifashe nk'ikimureba ku giti cyiwe. Yokejwe igitutu kandi Vatican ubwo yanengaga kuba yarakunze kwanga guhana abayobozi bakuru bashinjwa ihohotera rishingiye ku gitsina barimo n'uwamubanjirije nka Musenyeri mukuru wa Vienne. Ahangaha ntabwo twakwibagirwa Cardinal Louis Tagle w'imyaka 67 wo muri Philippines. Yagaragaraga nk'aho ariwe Papa Francisco yatoranya nka papa wa mbere uva muri Aziya. Francisco yazanye Musenyeri mukuru wa Manila uzwi cyane i Roma kugira ngo ayobore ibiro by'ivugabutumwa by'abamisiyoneri bya Vatican bikorera Kiliziya Gatolika mu bice byinshi bya Aziya ndetse na Afurika. Uruhare rwe rwarushijeho gukomera igihe Francisco yavugururaga ibiro bya Vatican kandi akazamura akamaro k'ibiro bye by'ivugabutumwa. Tagle akunze kuvuga ibisekuru bye by'Abashinwa nka nyirakuru ubyara nyina wari umwe mu muryango w'Abashinwa bimukiye muri Philippines, kandi azwiho gufatwa n'amarangamutima iyo aganira ku bwana bwe. Muri aba bose rero urabona ari nde ufite amahirwe yo gusimbura Papa Francisco watabarutse kuri uyu wa mbere tariki ya 21 Mata 2025 ku myaka 88. Isoko y'amakuru ni Ero News. Njyewe ubategurira nkanabagezaho amakuru ni Cristiano Skubengera. Murakoze, mukore subscribe, like na share ndetse na comment kugira ngo tujye tubana muri ibi byegeranyo byiza cyane tuzajya tubategurira buri munsi. Murakoze, Imana ibahe umugisha.